APHLC asong atum pen mass joining program ajaime kedengpon. Non apor arnivang ta Bileng along abukuri asonsi kacheharlek alingsi ihin konglongrui ihin konglongrui ason nangmandet sarlamthe ta punakne. Lasonsi kedamtang Jangmipo chiklo niphai kethom arni APHLC asong pen mass joining program ajaime kedengpon along penang an prekjam prekjam arat chari asong pen che-o tekangsi puthot APHLC asong along chepa-okdunthu. Lasonsi kedamtang niphai kethom arni Lumbajong constituency keparlo Diphu 7 Mile along mass joining program ajaime kedengpon along mena mena asong along pen che-o BJP, Congress lapen ASDC arat chari asong atum aphan ning kachethe kave pen ajok APHLC asong along chepa-okdunthu tanglo. APHLC asong pen kachetoidun MP a-candidate akehai IAS retired J.I. Kathar ahin pen sitame labangso ajaime kedengpon along jumesen alam rat atum athengno than pachini tekang. Pini nelitum dak Rongkangthir pu along Diphu pen kilometer throksi akahelo Manja atovar along dak BJP atum ke kadokave ta nangdun plang thangjanglo. Nonke aphrang BJP atum ingtang-o pulo dak ho. Non BJP dak ke avedetlo. Congress ta ASDC ta avedetlo pini. Nangkedun loksi don 106 nangdun-etlo pini. La Rongkangthir area penlo. Kangbura atum bang kethom bodi dak kedo. Kangbura rong asar bang kethom do. Lapen rong kedo-an atumsi nangdun lap. A-meeting nangkedun un-e atum ke lake kachongdat damlo. Tema latum ke jok ta chinilo Karbi Anglong ke. Lapu helo. Lasi nonke Karbi kedo-an lapen Inglong arat kedo-an ke chelangpetlo. La BJP lake Bongali Bihari party ke mati di, Bongali Bihari Jatiyo Party ke lake. Hala aphan kaperemji aphan lapen Congress ta purak thaklo, alanglitum ta la keche atum aphansi kapethe atum loklo, alanglitum aphan kaperemji aphansi non dak kadoi ta thurpaklo. Chief Minister hadi. Nanglitum aphan pulo lake all party hadi, lake party si pulo. Lake all party lo. All party hill leaders kintu. All party hill leaders. Lasi ilitum pu-etlo aphrang menta. Netum ke all party hill leaders lo. La along ASDC atum ta nangdun melo. KASCOM ta nangdun melo, BJP along kedo, Inglong a-leader atum an ke nangdun melo. Amat alanglitum nangdundedet, lapen nangdun ra, election ta nangtum le chedan chotdun pusi netum pulo. Netum nangrapdun thurongji, netum ithurthe pu netum pu-etlo. Tuliram Ronghang aphan ta pu-etlo, Horen Sing Bey atum aphan ta pu-etlo, Johnson Bey atum aphan ta pu-etlo.